sæl, við heilsum ykkur hérna að austan. Í kvöld ætlum við að kynnast æðabónda á Vopnafirði. Það náttúrulega eitthvað sem maður hefur búin að umgangast alla æði, það manni mikilsvirði. Skoða eggin í Gleðivík á Djúpavogi. Það staður sem allir vilja heimsækja þegar þeir koma til Djúpavogs. Líta við í beljanda brugghúsi á Breiðdalsvík. Það hellingur af brugghúsum í heiminum og fyrst aðrir geti gert það, þá getum við alveg klárlega líka. En við hefjum leikinn með aflaklónum á Sandfelli frá Fáskursfirði. Á sjó. Það má með sanni segja að strákarnir á línubátnum Sandfelli séu miklar aflaklær því að báturinn hefur ítrekað verið aflahæstur yfir landið í sínum stærðaflokki iðurlega með yfir 200 tonn á mánuði. Sandfell SU-75 smíðaður árið 2014 og hefur verið í eigu loðnuvinnslunar á Fáskursfirði í 1.5 ár. Báturinn veiðir bolfisk sem fyrst og fremst unninn í frystihúsi loðnuvinnslunar. 8 menn í áhöfninni sem skiptist í 2 vaktir. Það er bara mjög gott fiskur núna í sumar sko. Og já, og góð tíð, bara já. Eruð þið að fara einhver staði sem aðrir veit ekki um? Nei, ég held ekki. Þetta er bara góð og samstillt áhöfn og góð beita og góð útgerð. Þetta bara spyrir allt saman. En hvernig hefðbundin dagur á sjó? Hefðbundin dagur hafði bara byrjaði að fara út og stíma. Og ef við erum að fara langt, þá fyrir við snemma og þá erum við lengi að leikur útstíminu og svo leggjum við línuna og ef við erum mjög langt í land, þá bara leggjum við og byrjum strax að draga. Þannig að við erum konum alltaf skikkjöldum tími í land og en ef við fyrir styttra, þá leggjum við línu yfirleitt og kríjum okkur aðeins 2-3 tíma að það byrjum að draga. Þannig að bara spila þetta svona eftir hvað maður hefur mikið tíma við daginn. Loðnuvinnslan keypti bátinn frá Grindavík og áhöfnin fylgdi að mestu leiti með. Stakkaði ekki Grindavík átti bátinn og loðnuvinnslan keypti hann og við fylgdum bara með. Hvernig er það að koma austur á land og veiða? Mjög fínt. Þetta er bara mjög gott. Við erum 2 vikur út að sjó og svo erum við 2 vikur heima. Þannig að maður fær góða pásu inn á milli. Svo er það törn með að maður er um borð. Ari er bæði kokkur og stýrimaður um borð. Ég byrjaði á sjó þegar ég var 14 að vera 15 ára. Fór ég með ömmu minn í sveit og ætlaði að vera hjálpa henni. Og þá kom móðurbróðir minn og sagði þetta gengi ekki upp að fullorðinn drengurinn væri að dúlla sér í sveitinni. Þegar hann kom næsta þá dróða mig með á Bíldudal og ég fór á sjó þar. Og ég var þar 4 næstu sumur á sjó. Menn tala að áhöfnu skipti máli og hvernig er áhöfnu og hvað bara kannski er góð áhöfn? Það er fyrsta lagi að menna lindi saman og það er allavega svoleiðis hér og okkur lindir ágætlega saman. Við erum saman hérna í hálfa mánuð og það bara er að virka fínt. Duglegir strákar er ekki að reyna að komast undan verkum. Þeir gera allir sem eiga að gera og vita hvað þeir eiga að gera og það er bara gengið í það. Það er bara gaman að vera kokkur og þeir sérstaklega hjá mönnum sem finnst svona gott að borða. Það er eiginlega alveg saman hvað ég set fyrir þá, þeir geta allt og finnst allt gott, þannig að það er gaman að elda fyrir svona stráka. En hvað svona eða þú ætlar að gera vel við þá hér, hvað er uppáhalds? Uppáhalds, það er náttúrulega bara ísi eftir þetta á sunnudögum. Það má segja það sé uppáhalds hjá svona flest öllum. En við reynum að gera vel við okkur á sunnudögum og við borðum eina heita máltíð á dag og hún verður bara að vera góð. Mér finnst svolítið gaman elda og dunda mig með þess að við það bara þegar ég er heima líka bara í fríum og hef gert í mörg ár. Rafn hefur verið á sjó í rúm 20 ár. En hvað er það við sjómennskuna sem heillar? Bara þetta er bara gaman og spennandi. Og veist aldrei hvernig dagurinn verður og stundum við brjálaði að gera og mjög gaman og þetta er bara, já, ég er bara spennufíkn, ég veit það ekki. Já, ég hef prófað að fara einu sinni land, það átti ekki engan við mig. Líka þetta best. En kannski svona lykil spurning, vantar ykkur ekki stelpur? Hérna um borð? Jú, eða sko, okkur vantar ekki neitt eins og er sko. Við erum alveg nógu margir. En
ef einhver færi þá var allt í lagi að fá stelpu. Þær geta alveg unnið þetta líka. Milli hafnum heimil þeir halda sína leið. Á sjó, á sjó, þeir sækja enn á siglum höfum breið. Á sjó, á sjó, þeir sækja enn á siglum höfum breið. Á sjó. Á sjó. Afi og amma kaupa þessu jörð 1929 og síðan taka foreldra mínu við búskapnum af þeim og ég síðan af þeim, þannig að ég þriðja kynslóðin. Hvernig búskap voru þau með? Það var nú fyrst sauðfjöð til að byrja með hjá afa og ömmu og einhverja kýr held ég en síðan voru foreldra mínu með blandabú, bæði sauðfjöð og kýr. Og síðan hefur svo sem æðarvarpið verið vaxandi stoð í gegnum árin. Það var náttúrulega einhvern varp hérna svona en meira svona dreift en á einum stað sem við skoðum áðan þá var það þéttara heldur en annar staðar og þar var sem sagt markvist farið í það að hlúa að því eða þegar pabbi var úlingur skulum við segja þá voru þarna einhverja 10-15 hreiður en Já, það er ekki meira. Nei, en núna er þarna yfir 1000 hreiður. Eftir rúm 40 ári í sauðfjárbúskap á Ytri Nýbi í Vopnafirði ákvað Helgi Þorsteinsson að snúa sér alfarið að æðardúninum. Kannski ólíkt því sem að margir halda, þetta gerist ekki sjálfum sér? Nei, menn náttúrulega geta verið í nýtt einhvern æðarvarp sem að sjálfum sér er bara sjálfbært en ef menn náttúrulega virkilega ná árangri þá þurfum mann að leggja á sig og prófa hvað líkar fuglinu. Þetta er í sjálfu sér, þetta er náttúrulega viltur fugl og það á engina og eina sem það getur gert það er að hafa aðstæður sem að þú heldur ánum líki og halda frá vargi og gera skjól og hlúa á honum eins og þú heldur að þú getur best og hann verðlaunar þig fyrir það ef honum líkar. En þið hefur verið að byggja upp þá varpið, hvernig hafið þið gert það? Já, við höfum svo sem fyrst og fremst bara verið að gera skjól, gera hreiður og við notum mikið hey, setjum hey í öll hreiður á vorin og það virðist vera að hún líki það mjög vel, en það er lítill eða svona óþarlega lítið gras að í kring til þess að nota og síðan girtum við varplandið af með rafmagnsgirðingu fyrir tóuna eða til þess að halda henni frá og síðan höfum við náttúrulega verið að svona vakta þetta meira núna í seinni tíð. Það er voða gott að fara að huga að þessu svona seinni partinn í apríl. Fara þá að athuga hvort það er vargur á svæðinu, minkur eða eitthvað og svona byrjun maí að fara þá að hressa upp á hreiðrin og laga skjól og svona. Fuglin er að verpa frá svona fyrstu viku í maí og út maí og síðan er dúntekjan í júní. Þannig að þetta eru maí og júní sem eru álagstíminn. Í dag fullvinna þau Helgi og alda kona hans dúnin og framleiði hágæða sængur og kötta til sölu og erlendum markaði. Ekki nóg með það heldur bjóðu þau einnig upp á skoðunarferðir varpið og vinsluna. Þau nýta húsin sem fyrir voru jörðinni til vinslunar. Og við hefum bara verið að bæta aðstöðuna og endum í þessari fullvinnslu. En þetta er sjálfum sér engin versmiða, þetta er svona meira hugsa fyrir okkar dún og svo kom upp þessi hugmynd að sína fólki þetta því að ég held að þetta sé nú nýtt fyrir mér marga. Getum farið með fólk í varpi sjálft undir leiðsögn og sýnt eins og allan fyrir. Já, ég held að það sé þetta að segja það að fólki finnst þetta mjög áhugavert og það er svolítið hissa. Ég held að fólk hafi ekki gert sér grein fyrir hvað þetta er mikill ferill og Já, ég held að þetta og útlendingar hafa, þetta er náttúrulega algjörlega nýtt fyrir þá að nýta vilda fugl svona. Ferli frá því að dúnninn er tekin úr hreiðri og þar til henni full unnin er langt og tímafrekt. En hann er þurrkaður í ofni, fer þaðan gegnum hreinsivél, þá í fjaðratínsluvél og er loks handhreinsaður, þveginn og sótthreinsaður. Þetta virkar rosalegt ferli, hefur þú hugmynd um hver kott er lengi gegn? Nei, það er náttúrulega, sem dúnninn er ekki allur eins og það þarf svolítið miss mikinn tíma. Og þetta er svona eins og margt í sveitinni, þetta er bara klárað, en stundum er þetta fljótlega, stundum
sennlegt en það er samt, þetta er mjög tíma fyrir ykkur fyrirl og en maður vill líka vanda sig. Svona á hann að vera sjáðu sko, að það er, hann á að hanga svona saman og hérna, það mikið loft í þessu. Þetta náttúrulega fyrst og næstu loft. 16 gram? 16 gram. Það ekki mikið? Nei. Hvað fer í hvert kodda? Koddarnir sem sagt koddar eru nú svona hafðir svona 5 til 600 gram. Og íslensku sængurnar gömlu voru yfirleitt kíló. En menn eru farnir að nota minna núna kannski bara 5 upp í 800 gram. Við erum verið svona að markasetja sængur sem sagt erlendis og þar mjög misjafnt hvað menn vilja, menn það margar stærðir í gangi. Og menn runni einstaklingsmið sængina, menn velja sér stærð og svo bara hvað viltu hafa hana þykka. Þannig logoið og efnislýsing. Og síðan þegar við flytum út sængina, þá er hún vottuð af sérstökum matsmanni. Já. Þannig að það trygging kaupandans fyrir orginal vöru. Og má spyrja hvað sæng og koddi kostar? Það er ekkit einfalt svar við því vegna þess að stærðirnar eru svo margar. Já. Að hérna, og fyllingin bara er eftir óskum hvers manns. En við getum sagt að verð á sæng getur verið frá 2000 og upp í 5, 6, 7000 dollarar. En hver eru framtíðamarkmið Helga og Öldu? Stefnan að stækka ef að hægtir, Það er bara þannig, en við erum svo sem ekkit endilega að stefna á einhverja svakalega iðnað í dúninum. Við erum meira að hugsa bara að ná góðum tökum á okkur dúni og Þá má hugsa næstu skref, næst. Hvað gefur þetta þér? Er þetta svolítið eins og bönnið innan að neyru? Já, það er náttúrulega eitthvað sem maður hefur búin að umgangast alla æði, það er manni mikið sviði. Manni þætti mjög sárt að sjá þetta fara illa fyrir einhverja handvöð. En við stjórnum ekki í náttúrunni og það verður alltaf sveiflur. Það verður bara að setja okkur.